Hoa here mā, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te pō mahana 46 nō te ʻāvaʻe nō Tiurai i roto i tā tātou ea, teie mai te mau upoʻo parau tāpeʻahia mai nō te pō. Te pupu nūnaʻa ʻĒhau tei haru mai i te rē mātāmua Madeleine Mouʻa i roto i te tuhaʻa hura tau i teie matahiti, ʻāreʻa nō te tuhaʻa hura ava tau, ʻua mauhia mai te tiʻaraʻa mātāmua i te pupu ʻo Nounohia nō Papara, e fāriʻi mai tātou ia Hemanu Tehahe, rātira rohi pehe teie nō te pupu nūnaʻa ʻĒhau, ʻoia tā tātou manihini i roto i teie veʻa. E i muri noa mai i te ʻōpereraʻahia te mau rē, rahi te manaʻo i faʻaroʻohia, nō roto mai i te mau raʻatira pupu, i tō rātou reo ʻua rahi roa te mau faʻaheporaʻa e tītauhia ra i te mau pupu i teie mahana, tē ani nei rātou ʻia haʻamāmāhia mai te reira, inaha te fā, ʻia ora noa te hīroʻa tumu o teie fenua. E i Papara, tē tāmau noa ra te heiva a te mau aroā, ʻoriraʻa i te pō, tūʻaro māʻohi i te poʻipoʻi, i teie mahana, te tuʻeraʻa pōpō tei faʻanahohia mai nā te mau tamariʻi nō te mau aroā. Terā mai hoʻi nō tā tātou mau upoʻo parau nō te ʻiritiraʻa ra i teie veʻa nā tātou teie ia parau peʻapeʻa, hōʻē taureʻareʻa 28 matahiti, mātau maitaʻihia i te tahua natirara, mai tā tātou i ʻite mai ra i te hōhoʻa, ʻoia hoʻi te TikTok ʻo Nui, te iki pupuni ʻo tei moʻe i teie mahana i Uahuka, tē hī ra ʻoia e tōna hoa i te papa i mua noa mai i te motu papa, ʻa tāpoʻihia ai ʻoia e te hōʻē ʻarenina, i au i tōna hoa, ʻua ʻite atu ʻoia i te tino i te painu noa ra, hou ʻua tomo ai i raro, ʻua faʻarāʻoiʻoi ʻoia i te mau tiʻamana, ʻua ravehia te mau māʻimiraʻa, JRCC, mūtoʻi ʻoire, faʻahou tūpohe auahi, te huiraʻatira e tae noa atu i te feiā hopu ʻōpūpū, ʻua faʻaʻohipa atoʻahia teie mauhaʻa parauhia te drone nō te ʻimiraʻa iāna, nō teie taime ʻaita tōna tino i ʻitehia mai, e tāmau ā rā te mau māʻimiraʻa i te reira ananahi, nō reira, nā niʻa i te iʻoa o te mau faʻatere tae noa atu i te taʻatoʻaraʻa o te mau rave ʻohipa nō tā tātou ʻāfata teata Tino TV, faʻatae mai te ʻimi nei mātou i te tāpaʻo nō te aroha e te tāmahanahana i te ʻutuāfare o tei topa i roto i teie nei ʻati. Haere mai tātou i teie nei, i teie parau ʻoaʻoa mai tāʻu i faʻahiti atu nei i roto i tā tātou mau upoʻo parau, te pupu nūnaʻa ʻĒhau tei haru mai i te rē mātāmua Madeleine Mouʻa nō teie matahiti, ʻāpeʻehia e te pupu ʻo Nounohia nō Papara i roto ia i te tuhaʻa hura ava tau, tupu te ʻōpereraʻa rē i napō nei, rahi te mau taʻata ʻo tei tāpapa atu i te tahua tuatāpapa, teie mai te pūʻohuraʻa nō te mau rē i ʻōperehia i napō nei, mai roto mai i tō mātou hoa pāpaʻi ia Tauhiti Tonio Musana. Nūnaʻa ʻĒhau! Nūnaʻa ʻĒhau, te pupu ʻori ʻaito o teie heiva 2026, e tāna tumu parau, te ʻati o te ariʻi nō Parenui, ia Teto Huariʻi. Tei iāna atoʻa te rē o te ʻahu hura nui nehenehe roa aʻe, e te rē piti o te ʻahu ota fenua. Te tāne ʻori roa aʻe o teie heiva, Valentin Teihotu, nō roto atoʻa mai teie pupu nō Faʻaʻā, tei haru atoʻa mai te rē muna nui taurere, e te rē piti o te rohi pehe. Tahiti ora i te tiʻaraʻa piti o te mau pupu hura tau e Toakura i te tiʻaraʻa toru. Tahiti ora tei haru atoʻa mai te rē toru o te ʻahu hura nui, te mau rē piti nō te ʻūpapa faʻahepohia e te tāne ʻori roa aʻe, e tei iāna ra te rē mātāmua nō te rohi pehe Teupoʻo Temaiana, e te rē rauʻutu ʻōrero a John Meiraʻi. Nō te tuhaʻa hura ava tau, e pae atoʻa pupu tei paʻi mai i te matahiti, ʻo Nounohia nō Papara tei haru mai te rē Gilles Hollande, e tāna tumu parau nā Maehaʻa Vahine, Tauatea i Tauauri, tei iāna atoʻa te rē piti o te tamāhine ʻori roa aʻe i te matahiti. Faʻatūtira i te tiʻaraʻa piti e Atoro i Raʻi i te tiʻaraʻa toru o te tuhaʻa hura ava tau, e i roto pū i te mau pupu ʻori nā Tahiti Iti mai. Tamariʻi Vairaʻo tei haru i te mau rē toru nō te ʻupaʻupa faʻahepo-ʻore-hia, e te tamāhine ʻori roa aʻe o teie heiva, nā Hereti Tixier nō te pupu Te Maeva i Mono, ia Ai Emmanuel i te tiʻaraʻa hanahana o te tamāhine ʻori roa aʻe o teie heiva i Tahiti. I te pae o te mau hīmene, rave rahi mau pupu tei faʻaʻite mai tō rātou ʻaravihi. Te rē tumu raʻi fenua tei haruhia i te pupu Tāruʻu, tei iāna atoʻa te rē nō te tārava Raromataʻi, e mai te mea, tei ia Daina Tavaiariʻi te rē nō te pāpaʻi, tei ia Tāruʻu atoʻa te rē nō te hīmene ʻāiʻa e te rē piti nō te ʻūtē paripari. Te Manu ʻĀiʻa tei haru mai te rē nō te tārava Tahiti e te rē toru nō te hīmene rūʻau, Tupu Au, te ʻaito nō te tārava Tuhaʻa Pae, ʻāreʻa nō te hīmene rūʻau e te ʻūtē paripari Pāpāraʻi, ʻUa haere ia i te pupu tamariʻi vairaʻo, tei iāna atoʻa te tiʻaraʻa toru o te rē nō te hīmene ʻāiʻa. I teie matahiti, e pae rē taʻa ʻē tei hōroʻahia nō te tuhaʻa o te hīmene, e hitu nō te tuhaʻa o te ʻori. E tē fāriʻi ra tātou i tā tātou manihini, ʻoia hoʻi ia Hemanu Tehahe. Hemanu, ʻia ora na. ʻIa ora na, ʻoia tātou te fāriʻi i teie nei avatea. Māuruuru maitaʻi i te pāhonoraʻa i tā mātou tītauraʻa. Hemanu, tei iā ʻoutou teie rē mātāmua, Madeleine Mouʻa, tiʻaturi ra vau, rahi te ʻoaʻoa i te faʻaroʻoraʻa i tō ʻoutou iʻoa i nā pō ra. E rahi te ʻoaʻoa, mea māuruuru roa atoʻa te pae tamariʻi tā mātou i faʻahepo roa, e fea, pae ʻāvaʻe, faʻaineineraʻa, e ʻo tā faʻaʻite mai te tāpaʻo ia nā pō ra, mea maitaʻi roa te reira. Hemanu, nā te aha i faʻataʻa ʻē i teie pupu tā ʻoe nūnaʻa e hau, e i nā pupu paʻi i muri mai iā ʻoe, ʻo Tahiti Ora e ʻo Toakura? Nā reira paha tā mātou tumu parau, ā? Tumu parau rere roa atoʻa hoʻi tā mātou, ā? Tā te piti nā mahaʻa, tei taparahi e roto i teie nei marae, ā? Parau nehenehe roa teie. Matahiti 2017 ra, ʻua paʻuma nūnaʻa e hau i niʻa i te tahua, i roto ia i te tuhaʻa hura ava tau, ʻua roaʻa atoʻa i te rē mātāmua, e i teie mahana, rē mātāmua i roto i te tuhaʻa o te hura tau. Hau te reira, hau parau mau, hau te reira, 2017, ʻua roaʻa mai ana te rē mātāmua nō te hura ava tau, matahiti 18 rē toru, e te matahiti rē hōʻē. Hemanu, ʻo ʻoe te raʻatira pehe, rohi pehe o teie pupu paʻi, nūnaʻa e hau, manaʻo vau eʻita paha tō ʻoutou e topa i te pō, i te feruri noa ra paʻi, terā rahiraʻa ʻāvaʻe nō te faʻaineine i te pehe, nō te paʻuma i niʻa atoʻa tā. Parau mau, hau te reira, nō te faʻaineineraʻa, e ʻohipa ia ʻimi te pehe, e ʻohipa ia ʻimi te pehe, mea, e terā hoʻi, te faʻaea haere roa, haere roa. Nō te mea vau te raʻatira o te rohi pehe, vau te raʻatira o te pupu. Vau te pirikitini o te pupu i teie mahana. Teie nei. E hia matahiti ʻoe i teie taime i roto paʻi i te ʻohipa rohi pehe? Roto i te ʻohipa, te heiva taʻatoʻa, 53 matahiti. 24 matahiti i Tarahoʻi, e Vaiete, matahiti 99 i faʻaea mai, te roto i ʻō Tahiti e, faʻaea atu e te heiva tere matahiti i Vaiete, haere mai Tarahoʻi, mea nā i Toʻatā, 2000, haere mai e. Nehenehe parau Hemanu ʻua tū i tō ʻoe roa i ʻō noa i Pōrīnetia nei, nā te ara atoʻa ra, ʻua haʻamata ʻoe i te ʻōpere i teie ʻite tō ʻoe i roto i te feiā ʻāpī i teie mahana? ʻŌpere hau, nā mua ra, ʻua taʻu tamariʻi, vai ra tō rā pae, vai ra te mua hoa tō i roto i te rātere, ʻōpere i tāpeʻa roa, ā, ʻa hoʻi, ʻua tīnai mai te mahana, ʻa hoʻi tō rā vau ra, te vai ra te mono i muri mai, ā. E, tāʻu tō e māui tō ra te māfatu, te hoa atu i tō ia Noël, horo tō te tua, e hui tō tō rima, ʻo rei te faʻavaiso mai au te matahiti. Ā, e toru taʻatoʻa teie nei, te vai ra Stelio, nō te roa nei, ʻararahi atoʻa nā mahana huna ra, nō rā. Te rahi ai tō. E Hemanu, i roto paʻi i te parau nō te heiva paʻi i teie matahiti nei, nehenehe e parauhia, e, terā, tei iā ʻoutou ra te rē mātāmua, e paʻuma faʻahou atu i niʻa i te tahua ananahi a pō, mea nāhea te faʻanahoraʻa i tītau faʻahouhia e te feiā ʻori, hāmani mai ai tō rātou mau ʻahu? E, tītau hea vau, te oti ra tō pera i ʻAnaporo, haere mātou i Motu ʻo Wini, taua parau, faʻaineine te ʻahu nō te pō mānamaʻa, faʻaʻite ra hoʻi rātou e, taro faʻaroʻo te rē nā mātou. Te auraʻa Hemanu i tae terā pō, i tae nā pī terā pō mānamaʻa, i au ra iho ā ia te tataʻu faʻahou ra ʻoutou. Te reira faʻaroʻo haere ra, te tataʻu ra faʻaʻite hoʻi te ʻohipa tā ʻoe i roto, te ʻōmuaraʻa. Māuruuru maitaʻi Hemanu nō te mau pāhonoraʻa mātāmua, faʻaea noa mai ʻoe, inaha i muri noa mai i te parau nō te ʻōpereraʻahia te mau rē i napō nei, rahi te manaʻo tei faʻaroʻohia nō roto mai i te mau raʻatira pupu, i tō rātou reo ʻua rahi roa te mau faʻaheporaʻa e tītauhia ra i te mau pupu ʻori, te auraʻa e tītauhia e hiʻo faʻahou i te ture roto o te heiva i teie mahana, tumu parau tei haʻapaʻohia mai e Tauhiti Tauniua Musana. Te teimaha noa atu ra, te toiaha noa atu ra, te taime, e te mau ʻohipa atoʻa, e te mau haʻamāuʻaraʻa atoʻa, nō te heiva. Hau i te 50 matahiti i roto i te heiva, e ʻaita iho ā tōna huru i taui. E parau nei iho ā ʻo Marguerite Lai i te mau parau tā te toeʻa e ʻore e roaʻa nei i te parau ʻāfaro i te taʻata. Hōʻē noa mahana muri mai i te ʻāruʻi ʻōpereraʻa rē, tē ani nei ʻoia i te mau tiʻa nō te tāʻere ʻia pārahi, e ʻia tāuʻaparau, i niʻa i te tāture, te hopoiʻa, e te rāveʻa, nō te haʻamaitaʻi ia te parau o tā tātou nei heiva. ʻUa peʻe ʻoe i rāpae, nō terā mau, ʻua topa te tāupoʻo, tātarahia, topa terā mea, tātarahia, topa terā, pauroa. Ia te tātureraʻa. E tāʻu e ani ra i te faʻatere hau ʻāpī nei, ʻia tū tō mātou toho e pauroa i rāpae, ʻua ʻite au ē, mea rahi tāna ʻohipa, ʻia ʻāparau mātou, ʻia taʻatoʻa rā. ʻAita rā te taʻatoʻaraʻa o te mau raʻatira pupu e tūʻati nei i teie reo nō Matani Kainuku, ʻua haʻamaitaʻihia te papa ture, pēneiaʻe rā, e hiʻopoʻa iāna i te mau toru, ʻaore rā, e 5 aʻe matahiti. Mai te peu e tauihia te papa ture pauroa te mau matahiti, ʻua fifi tātou pauroa. E tāfifi atoʻa, nō te mau pupu ʻori e haere nei i Toʻatā, ʻaore rā nō te mau pupu e hiaʻai i haere i te matahiti. Terā rā, eʻita e ʻore ē, nō te taʻatoʻaraʻa, te pārururaʻa, e ʻia ora tā tātou heiva, te fā e tītauhia ra. He manu, faʻaroʻo nei tāua i te manaʻo o teie raʻatira pupu, ʻoia hoʻi ʻo Marguerite Lai, tē nā ʻō ra ʻoia, nō te faʻanaho i te hōʻē heiva, mea tītauhia te tahi tāpura faufaʻa pāpū mai te pāutuutu atoʻa, nō ʻoutou, tē vai ra tā ʻoutou mau tauturu, nō roto mai ānei i te hau fenua, te ʻoire ānei? Parau mau te reira, tē vai ra faʻaroʻo e tauturu tā te fare, tā te Toʻatā, hōroʻa mai e 3 mirioni. 3 mirioni tāna hōroʻa, tē vai atoʻa ra tā te ʻoire. Tauturu mai mātou te haereraʻa mai tā mātou. E ʻeiaha ʻoe te ʻatu i roto, ʻeiaha ʻoe te ʻoto noa iho, haʻati tō ʻoe te ʻimi i te mau rāveʻa, ʻimiraʻa moni, bana ānei. E ʻoe te ʻoto noa i terā mea, te ʻoire te mea. I te rāveʻa. Te auraʻa tītau e faʻaitoito i te miti. Faʻaitoito, faʻaitoito ia ʻoe. Tē nā ʻō atoʻa ra teie raʻatira pupu, nō te mau tōmite hiʻopoʻa ʻia topa, te tāupoʻo ʻia topa, te tahi atu mau tāpura ʻohipa e ʻiritihia, te nota, e aha tō ʻoe manaʻo i te reira faʻanahoraʻa? Mai tahito tēnā mea. Mai tahito tū roa mai te ʻohipa e faʻaroʻo noa tō tēnā parau. Tātaʻihia tā ʻoe topa tā ʻoe tāupoʻo, tātaʻihia tā ʻoe taiʻo. Mea tahito tēnā mea, e nehenehe nō teie nei. Te auraʻa, ʻaita te reira ʻohipa e haʻafifi ra i ʻoutou. ʻAita e haʻafifi ra, ʻo topa ra e hoa, tātara hoa ki taiʻo. Teie tāʻu hiʻoraʻa. Tāʻu uiraʻa hopeʻa roa Heimanu, i niʻa paʻi i teie pupu hura ava tau, ʻo Nonohia, ʻo tei haru i te tiʻaraʻa mātāmua, terā nō Papara, e aha tō ʻoe manaʻo i niʻa i te parau o teie pupu? ʻAita, te ʻoriraʻa mai hoa ʻore i terā pō, e ana e ʻori mai, e nehenehe maitaʻi. E nehenehe maitaʻi. Tano hoa i te tuʻuraʻa. Tano hoa tō rā tere. Māuruuru maitaʻi Heimanu, tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai. E faʻaitoito maitaʻi i roto i tā ʻoutou tāpura ʻohipa. E mai tā i faʻaʻite atu ra i rāveʻa nei i roto i te tuhaʻa o te hura ava tau, te pupu ʻo Nonohia nō Papara ʻo tei haru mai te tiʻaraʻa mātāmua i teie matahiti, e ʻaita i haʻamārirau, tītauhia ia rātou e haere faʻahou e tomo i te mau faʻaunauna nō tō rātou ʻahu nātura, inaha, e tiʻa faʻahou mai rātou i niʻa i te tahua nō Toʻatā ananahi ia pō, terā mai te mau haʻapāpūraʻa mai roto mai ia Huanui Atuahiva. Te rē mātāmua nō teie heiva 2026. ʻO Nonohia nō Papara! Matahiti 2024, te rē piti noa i te pupu ʻo Nonohia nō Papara. Teie matahiti ʻua hoʻonahia tō rātou taime, tō rātou pūai, e tō rātou itoitoraʻa. Beaucoup, beaucoup d'émotions. C'est beaucoup de travail. Rahi roa te ʻoaʻoa, ʻua rahi mātou nō te reira. Rahi atoʻa te manaʻonaʻoraʻa tae atu i te taime hopeʻa roa. Et je suis tellement, tellement reconnaissante de ma ʻUa ʻoaʻoa roa vau i tāʻu pupu, tē haʻamāuruuru nei au ia rātou. E nūnaʻa nō Papara, māuruuru roa. Tō rātou pūai, te vaihoʻiraʻa. ʻUa hiʻopoʻa maitaʻihia te mau tuhaʻa atoʻa, e ʻua tātaʻihia te mau hape atoʻa. Pae ʻāvaʻe i te faʻaineine maitaʻiraʻa, ʻia ʻitehia te ʻaravihi e te unauna nō Papara. Tē faʻateitei nei mātou i tō mātou ʻoire i mua roa, nō reira ʻua rave mātou i te mau mea atoʻa ʻia riro teie matahiti ei manuiaraʻa, ʻa tahi rā vau e ʻite i te tāhōʻē o te mau taʻata ʻori, pehe e hīmene, i roto i te hōʻē pupu. Mea faʻahiahia roa. Ce heiva était vraiment magique. ʻEita rā e taime nō te faʻaearaʻa, mai teie poʻipoʻi mai ʻia ʻite ʻōfati te mau tiare, tāpū te mau ʻauti, fara, e ʻōpuhi, nō te hāmani ʻāpī i te mau ʻahu ʻoriraʻa. E tiʻa ia mātou ʻia hāmani faʻahou tā mātou mau ʻahu nātura, auaʻe tāʻu metua vahine, tē tauturu mai iāʻu. Rave rahi mau pupu ʻori e ʻimi nei i te mau ʻauti reʻareʻa. Mea ʻoaʻoa te feiā ʻia haere mai mātou e tiʻi i te ʻauti. Ça va, ça passe bien. ʻIa oti anaʻe te mau ʻahu ʻoriraʻa, e tāmarū rātou ʻia ineine maitaʻi nō ananahi ā pō. Nā ʻo Nonohia nō Papara e faʻahope i te ʻārue mātāmua nō te mau pupu i manuia i roto i te heiva nō Tahiti 2026. Terā Māuruuru maitaʻi i te mau pupu atoʻa o tei tataʻu i teie matahiti, i niʻa i te tahua nō Toʻatā. Vaiiho roa tātou i te parau nō te heiva, nō te faʻahiti mai ia i te oraraʻa poritita. I teie poʻipoʻi i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, ʻua ruru te mau tiʻa faʻatere nō te tāvini huiraʻatira, tō te tāpura huiraʻatira, e ʻa here ia Pōrīnetia, nō te feruri i te parau faʻatāhuriraʻa i te faʻatereraʻa hau fenua, ʻia au i te ʻīrava 156 faʻatoro 1 nō te papa ture a Pōrīnetia, e ʻia au i te peretiteni nō te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, ʻo Anthony Géros, ʻua hape te huru arataʻiraʻa a te peretiteni nō Pōrīnetia, e tītau ʻoia i te tōmitera teitei nō te tuʻu i teie ʻohipa i mua i te tiripuna teitei a te hau farāni. Faʻaroʻo mai tātou i tōna mau manaʻo, uiuihia e Sam Teinaʻore. E faʻatae vau te hōʻē rata i roto i te rima o te tōmitera teitei, nō te hiʻo faʻahauraʻa e ʻo vai tei tano i roto, e mai te peu e ʻua hape hoʻi peretiteni o te fenua, tē ani atoʻa ra mātou iāna, e faʻatae hōʻē rata iāna, nō te parauraʻa atu, mea hau aʻe paha e faʻaʻore roa i teie faʻanahoraʻa tāna i hinaʻaro, e ʻiriti faʻahou, e tau tuatāpaparaʻa i teie tāpura faufaʻa hau, faʻaravaʻi, e oti taʻiruru ai vau i te ʻāpoʻoraʻa rahi nō te raveraʻa, te faʻaotiraʻa e au, tāna atoʻa i hinaʻaro ra, e tāna rā i onoono, roto i tāna faʻaheporaʻa i te ʻīrava 156 faʻatoro 1, i tiʻa mai ai te mau ʻāpoʻoraʻa, mau tino nō te ʻāpoʻoraʻa rahi, nō te pātoʻiraʻa iāna. Fāʻi noa tātou i roto i te oraraʻa poritita i te ʻoire nō Tūmaraʻa, tē tāmau noa ra te fifi i roto i te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, ʻua ani te tōmitera teitei ʻia faʻaʻorehia te māʻitiraʻa o nā mono tāvana e maha, nā reira atoʻa te māʻitiraʻa i nā tāvana tuhaʻa nō Vaiʻaʻau e tō Teveituʻau tei faʻatupuhia i te maha nō Tiureira, te tumu, ʻaita te mau māʻitiraʻa e ʻāpeʻe ra i te ture a te mau ʻoire, nā te tiripuna a te hau e rave i te faʻaotiraʻa i te ʻāvaʻe tetepa i muri nei, ʻa tiʻa noa atu ai i te faʻaotiraʻa e tāmau te mau tereraʻa ʻohipa, e noa atu ā ia, ʻua ʻiritihia te tiʻaraʻa o te mau tāvana, fifi atoʻa ia te heiva, inaha ʻaita e tāpura faufaʻa i haʻamauhia. Te manaʻo o te tāvana nō Tūmaraʻa ʻo Gérald Goltz, tā tātou e faʻaroʻo mai, tae noa atu i te manaʻo o Raimana Dehors nō te pae rahi, uiuihia e Jessica Doucet. ʻUa faʻaarahia rātou i te taime rātou e faʻaoti ai taua faʻaotiraʻa, ʻua faʻaarahia rātou e ʻohipa hape tā rātou e rave ra. Faʻaotiraʻa tā rātou e rave, e faʻahoʻihia i mua i te aro o te tōmitera teitei, ʻoia hoʻi te tiʻaraʻa mana, e hiʻopoʻa i te tere maitaʻiraʻa o te ʻohipa, ā? E mai te peu e ʻite rātou tē vai ra te ʻohipa hape, e mana tō rātou nō te tuʻu atu i teie mau faʻaotiraʻa i mua i te aro o te tiripuna a te hau. E nō te maitaʻi hoʻi o Tūmaraʻa, faufaʻa atoʻa hoʻi, e tuʻu, e māʻiti faʻahou rātou, hōʻē pae pāutuutu maitaʻi nō te arataʻi maitaʻiraʻa i te mau ʻohipa. Le commissaire a tout à fait le droit de contester les élections du 4 juillet. E mana tō te tōmitera teitei e horo i te mau māʻitiraʻa nō te maha ra nō Tiurai, nā te tiripuna a te hau te faʻaotiraʻa hopeʻa. Nō mātou rā, e tātararaʻa pāpū tō mātou i niʻa i te mau ʻīrava ture. Nō mātou te pae rahi, e fāriʻi hoʻi mātou te faʻaotiraʻa a te tiripuna a te hau. Nō mātou rā te pae rahi ʻāpī, mai te peu e haʻapararihia te mau māʻitiraʻa, ʻaita rā te reira e taui, ʻo mātou iho ā te pae rahi. ʻUa tāmata mātou i te taʻua parau i te tāvana e piti taime, tē hinaʻaro nei ʻōna e tāpeʻa i te ʻoire, nō reira ʻōna i tāpeʻa i te mau mana. C'est pour ça qu'ils nous donnent pas les délégations. Sans délégation, on peut pas travailler. Là, actuellement, on a une majorité stable. On continue avec cette majorité-là et je pense pas retourner aux urnes. E nō te ʻōpani i teie veʻa nā tātou i Papara, tē tere maitaʻi atoʻa ra tāna heiva, ʻa tupu noa ai te ʻoriraʻa i te taime pōāreʻa i te poʻipoʻi, ʻua faʻanahohia ia te parau nō te mau tūʻaro māʻohi, i teie poʻipoʻi, i te tahua nō Hotumaru, te tuʻeraʻa pōpō, tei faʻaineinehia mai nā te mau tamariʻi nō te mau aroa, i rotopū ia rātou Heroa Tuahu. ʻAita i maoro i te haʻamataraʻa, tē puta atoʻa mai nei te tāpaʻo. Piri i te 150 tiʻahapa tamariʻi o tei ʻāmui mai i te poʻipoʻi nei, i niʻa i te mahora nō Hotumaru, faʻanahoraʻa teie o tē faʻafārerei nei i te mau tamariʻi nō te mau aroa nō Papara. I tō tā mātou nei heiva ra, e ono ia aroa, i tō tō mātou nei ʻoire, te ono atoʻa ra aroa, e tā ʻoe i te mea ra i muri iāʻu, ʻua tae pauroa mai. Mea ʻana tae roa i pā tamariʻi, tae noa atu mea, te mau feiā paʻari atoʻa, tae noa atu te mau mātuatua atoʻa. I rotopū ia rātou, rahi te mau metua tamariʻi ʻo tei ʻāmui atoʻa mai nō te turu maitaʻiraʻa i tā rātou mau tamariʻi. ʻUa haere mai vau i ʻō nei i Hotumaru, haere mai turu tāʻu tamaiti, ʻoia hoʻi ʻo ʻOrirau, e tāʻu parau, Fetiʻi, nō tōʻu quartier ʻo, nō Tiamoʻo. Mea faufaʻa roa ia, faʻariro, e riro paʻi teie rāveʻa, ʻeiaha paʻi te parau tamariʻi ʻo tare nō nā niʻa i te parau mua. Teie nei, terā hoʻi te mau mea poʻipoʻi atoʻa, e fārerei hoʻi ia i ʻō nei. Vous venez de finir votre match, c'était bien ? Oui, carrément. Vous avez aimé ? Oui. Vous avez gagné ? Oui. Tē vai nei hoʻi te mau tamariʻi ʻo tei faʻaineine maitaʻi ia rātou, ʻa hiʻo noa mai, ʻia tuʻu anaʻe tei roto roa i te ʻūpeʻa. Muri mai i te taime haʻutiraʻa, tītauhia iho ā ʻia tāmarū riʻi mai te tino, e nō reira, ʻua ʻiriti roa mai ʻo Edina i tāna fare hoʻohoʻoraʻa māʻa. Terā hoʻi tāʻu i ʻite ra e te granita, bonbon mua mai, popcorn, e terā hoʻi tā mātou mau haʻuti, terā mau baby-foot. Nō mea hoʻi terā mau tamariʻi. Terā hoʻi tā rātou i au, haere mai ʻua haʻuti, terā mau ʻamuʻamu. Noa atu tō ʻoe, haere mai ʻua rātou i te mau mea, granita. I teie pō te mau mātuatua haʻuti ai teie hopeʻa hepetoma faʻatupu atoʻahia i te hōʻē rāvaʻa, e nā te mau tūʻaro māʻohi e faʻahope roa atu ai teie heiva i Papara i te piti nō ʻātete. Terā ʻua hope roa tā tātou veʻa nō teie pō, roto noa ā te miti i te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai Mika Delâtre, mai te peu hōmai terā hora te tāmāʻaraʻa ʻoutou ʻia maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa, ʻia aroha ʻia rahi, pārahi.